tonga dia fa ajolako ao teo tsy mila miabigny zabandraza ka antegna fa magnajolagna fanitra fa kofa tsintotra afitala zalahely marandregny marigny tiahomany izy hamanigny tsy zahavany feno lio tsitsiko anazy te vo izy vo nitomagny sady naharegny narary mama ni wan balavo tsitsiko na ni wan balavo ino mampitomagny amin'ny marandray jiaby to olo mbola maly tabitabena to hany tsitsiko na ni wan balavo ino ana mo raha lefaka ary tegna feno lio raha nagnino zagnahary tsy haiko anody zavako azy anaro nisy raha namosy te ary tegna voavositra raha ino zagnahary tsy haiko raha santsovigny papanao ara-papany aleva onogny edy zaza io ino tabataban'le roa reto mba zahava baka zany-kanà nisy raha namositra raha ino zagnahary oaro ke tsy regny nama raha namositra anay tsy regy papa izy raha trasin'ny BORIBÉ za nefa avy naharegny raha nagnanio ohatrany BORIBÉ magnano azy ary manankoreky izy mbola manjary vosiragna ndraiky ifa tsy manjary vosiragny ke izy kofa nivosirany BORIBÉ magnani afambela foky ana mangina fo ifa tsy magnino vidianana fagnafody foky ana amizay izy malakilaky maivagna sady ampanaovagny zipo zazera papa lefa era nagnenaka zany vosiragny ana fa nagnantsinety nagneky izy afataka tsy geda loatra antegna toboka taizan'olo taloha fa manomboka zay ndraiky tsy maintsy harahiny afa tsy igny eky ny mahavo ary magnanitra le ologno mbola managna zaza ela be tapahagna i koa ela loatra tapahagna ndraindray takatra raha magnan'igny koa sady mahela fery tsy araiky tsy aroa ny ologno voavositry BORIBÉ tamin'igny districtny Belagna igny ka eto zany za mitodika aminare gamadiniky malandaigny hivosiragna io ary ko tsy mety magneky vosiragna ary vosirany BORIBÉ re mandreny kofa mivolagna hoe lera vosiragna na io hoigny aza sarotiny eky tsô takatra tapahany BORIBÉ ino ko nitranga fahatelo manoloagna izay BORIBÉ zay nanomboka tagny tamin'ny 2018 dia efa niseho koa ity tranga faharoa ity mahakasiky ny fanapaham-bolo nireo tovavy akory tony ihany indray andro nisy vehivavy anankiroa nifampitaly tao amin'ny tanagnany Bendrarizo ny anankiray malemy volo fa ny ankiray makoa tamizay moa tarivariva ny andro zare nifampitaly io izy kofa aligny ny andro dia tonga i BORIBÉ akory tony ihany ambiawa dande zahavako tovavy matetiky nagnano talitalitaliva ino araiky tamizigny zay baka somary malemilemy volo araiky somary mapakoa ato leh malemilemy volo amilay tirapaka masaky medagnaka amile matra mbola medagnaka mandro zahava izy andraso alaiky fotalana zaraiky to hany alako akany avy apetipake ambarana fagaraka aminahy bako volonare magnano lavalava io ary indrindralindra le malemilemy retegna tsy tiako izy koa fitsalany amizay zany izy amaregny kobianako ndraiky kolako madidi ary koa ambaritsalany koa alako hatramihedy dahay somahety BORIBÉ kofa kiaka ny andro tontotry le vaiavy izy tontotry efa tahatsy zahavany fôty taly anazy araiky tavela ty tevo izy gaga raha nagnenako volo anahy to afaka le sy teniko izy to manomboka vampotony ary izy amin'ny araiky fogna afaka raha nagnino zagnahary za karaha tsy marary talandohanaha nefa ndraiky izy tavela beky
Mahalany fagnahy Kofa nagnani dia niazakasika nandeha nagnatony namany io izy. Wange zahapka nga volnahy atsika talbin moaligny tsisy raha nagnino izay afaka nge buitana izay io raha nagnino na maramara talandonga za to tsy marare mahagaga re na zaho ro mbola nifagnahy azany mbola nitalena na izy ro tsy naombotrombotra be zaho ko ndrombo gaga amin'izy to tsy raha magnanto mety marary loha de kontegna to ihany fazalahaligny zay nge nagnonofo ratsy karaha nagnonofo antoboavy zay nandeha nagnatony zaho ty karaha dila hamboriagna fona ianakaka zaho tsy nety ntotry ary tsombo zay nga raha nanapaka volonao zay mbo rediredi nofo fa ndraiky zay edy tsy epaka raha magnanjany fa zaho hariva ndraiky nga hasiana namagny tegna marina fa zaho tsy mahatokagny anaty ako magnano namagna hely fô henapaka nadaky igny losogna ambany volony nde nangalavatsy igny mbola amy dimanche izy avy mba anambatako namako hely hariva zay ndraiky nga tsy magnino tsika to abaka olo mpinamagna fa ny zava-misy anefa tsy fantatra zare fa mila boriagna lay volo kofa nangalany boribe io kezary amin'izay zegny tamin'ny aligny avy nandro fonky misy tovavy melingorogno lahe raha finalakotra rabeny volonazy avy amin'izay ndraiky mbola tsy nalanitra andraso fodanako ndraiky aka barada tsy hitako baka zare bitabitaka mahazo laligna jiaby andraso tonga de diriko aka ary le maty nagnano nisy namagna hely ary samy masaky meforiankagna ary niany mahita zaho tsara be andraso kolako lesitenisy to zay koritra tsy izy atigny fa izy to ndraiky tsy ndesiko fa amelako akifagna mba hitany tsara beny fa zaho nangala azy fa izaha narandraigny zare kofa tsy nitotry samby tetry wanga nimpotiko nga nofy anahy lahaligny zaneke ary zaho ko mbona nofy ratsiko zaho tegna lany fagnahy ary nagnino mavolonay nga karaha na sekola ary tegna marigny zagnahary raha nagnino mavolo anahy to na sekola afaka boko nisy to nge zagnahary zagnahary anange za mitomagny baka anange indra nagnano zy nisy raha nigodina nga atsika to tegna marigny zany volona tsy foky volona napaka mangina nga tsy napoizika avy tamin'igny zany nanapagninofo ratsy za igny dika zany nisy raha nangala izy to anapaka mangina nga za mitomoagny zany anapa itomoagny ko taorian'izay moa nalaza erika an-tanàgna igny toe-javanisy igny ke teo amin'izay zegny nisy ray aman-dreny nivolagna ke zao hafatra ambariko retovavy i raha io asany boribe ary indrindrandrindra le olo tsaratsara volo ny tegna tiany zio tsy tia mahita olo lava volo zany fa tagniniany karaha azy aby olo jiaby koa makoatsy dia godanin'izy fa ny olo tsaratsara volo regny tegna godaniny regny tegna tsy tiany ka izy kofa misy afaka magnan'igny fotobolonare ka nandro tonga de kola fa i koa tsy kolagna podianina ndraiky karaha natany araiky igny koa zagny edy raha ambariko reo taorian'izay dia mbola naro ny tovavy ny tapahany boribe volo tao bendrarezogny sy tagny antsamaka ary nahagaga taminazy tabendrarezogny zany ndro nimpodianany misy toagnany zegny izy miaho zany fanapaham-bolo ao bendrarezogny
Misy fotoagnany zany izy agny Antsamaka. Ary nisy fotoagnany koa izy taty Aoriana tao Ambatosisy Tankijanomavu. Ary nahagaga taminazy tao Bendrarezo zany ndro nimpodianany. Tam 2018 izy nalaza. Ave tato tam 2023 koa nimpodianany ndraiky. Izy niala fita Bendrarezo nitsofotry tao Ambatosy koa. Tao Ambatosy io baka tegna raha. Akory tony yani. Raha ny fanapaham-bolon'ny vehivavy nataon'ny BORIBÉ tao agnatin'ny distriktan'ny Belagna dia nanomboka tagny amin'ny 2018 izy nalaza. Ary nitoy zany taty Aoriana tam 2022, 23, 24 lasa teo igny. Fa tao amin'ny 23 ny tegna naresaka tao Ambatosisy tao Ankijanomavu. Raha atoatombatombagna dia mahatratra agnoagny amin'ny 700 mahery reo tovovavy tapaboly tagnatin'igny tanagnany Ambatosisy ny Ankijanomavu igny. Ny ankabetsahany dia zaza mpianatra tao amin'ny CG sy tao amin'ny lycée. Misy azany tsy mpianatra, misy nefa manambady. Ka eo agnelagnelany 12 tagnony zandry indrindra ary eo amin'ny 17 tagnony zoky indrindra. Ary saika ireo vehivavy tsara volo ny tegna lasibatra tamin'izany. Indray andro nisy tovovavy anankiray tao amin'ny tanagnany Ambatosy, zaza tokony eo amin'ny 12 taogno niboahan'ny BORIBÉ amin'ny fotoagnany izy mandry amin'ny ala igny. Zare amin'ny tanagna reto baka ny tegna tsy mifagnaraka aminahy, tegna halandraha migadagna zaho marigny. Magnano teo tsaratsara volo zany baka zare ambilay faiziko tsara be ny zare. Tapatapahako aby andraso latorony araiky akato koa amagnaraka. Ambilay hitiato maloha zaho miala veto any Ankijanomavu agny ka. Zare mireto baka magnano tegna teo tsaratsara volo indrindra zare sohianika i. Magnano teo tsaratsara volo zare i. Tsy mifagnaraka aminaha. Oh, masaky midagnaka bery le matindre bandry. Hararotsika namieritry tovaka tonga amile sakafo. Andraso tonga defa iza. Zay ambeloko aketo amizay hitany tsara be. Dafa iza. Mama, tapaka fototalena. Siakira manapakazy. Ino? Tapaka volona. Afa asan'ny BORIBÉ izay zany. Kola malaky volona izay. Io kopodianany ndraiky. Madidi we. Nagnino tsy foky. Tsy foky volona tapaka mama. Papa, tonga de kola izay, kolagna malaky angala sy zogno. Iniany koa tsy zany tonga de efa podiana ndraiky, madidi tsisy tavela. Akory tony any? Akory tony any? Tsy maintsy nitapahagna zany volony ity tovavy ity. Fa ity tovavy kely ity anefa tsy nagneky izy kolagna madi. Ka ny raha natao kopikopoka refa ny nanapahany azy. Kofa aligny ny andro, akory tony any? Matagna merin'ny ologno hoe tovavy kely. Amarandraha tiako baka nagnano natatao kopikopoka rendraha tsy manjary. Tsy haina hagnano hotrany nahy tao. Tokony atao hotrany nahy tao, atabory tsara be igny. Tegna tsy tiako. Nda atoganako ndraiky akao. Andraso kulak listen kulak madidi asabin ko raf bujangin is ko marcella ndak ala khatam hod dohnaj akale fakhu
atanda lefoka baka wal jab Nicola ni nashi izy ndeka agnantrahanga la 19 ndraha ke igny fayako ana kofa tintotra fitay va yavihily io tsy zahavany nasaky nikatroko volo anazy ty tambony fandriagna ty matik zaho afaka kono volana jiaby wasakary tsisy damela na didio raha nankoroko afaka koa volana mama wala nambona freng za kely zy mo tsy nikolagna za ko fnety tsy nikolagnay afaty yahia edy za naniela ko tsy monatako naty tokony malagala samizay tsy natania dibena ato io edy afa nivolanky na tamizigny tsy nahoana za izy ary ny tegna loza amin'ny raha ty baka tsy lay mitaly fogna zany alany hatran'le ologno tsy mitaly regny satria maro zegny ny ologno ziko lay mitaly zany ko ny alany zio ke maro amizay baka le ologno tsy mitaly igny le olo tsy mitaly igny ko alany ko volo anazy afa mandry amin'ny aligny igny tintotra via tsy zahavagna volo fa masaiky misy miala amin'igny zegny tonga de fa alagna malaky fa famantaragna izy nandalo igny fa izy ko fa tsy alagna be ava podiana ndraiky ary izy ko fa magnalazy tegna madidi izy ndray ko alagna ohatra nihiny lalahy igny fogna tsy mampagnino fa io ko takopokopy kare be afa tsy tiany edy ary ny sasany ndray ko iny raha anatin'ny sasany fognosigny volo mandry amin'ny aly efa nisy ny fognosigny ko volo ny sasany izy tintotra viagny tsy zahavagna miandroko eleke koa volo zany tegna nahagaga taminazy hatra volo mivogna ko mola izy to izy olo ny sasany amin'igny zegny tonga de fa alagna koa le volo zany tegna naharoisa ologno afaka volo tapabolo tamin'igny fatry ny ambatsisy naiky janomavo igny araka ny nambarako ty moa dia miseho amin'ny endriky maro karazagna zany ity boribé ity fa mahakasiky le boribé mpanapabolo araka ny lovantsofigny zegny dia misy ologno anankiray tsanganan'ny boribé mpanapabolo tao agnatin'ny distriktan'ny Belanigna ity olo ty moa tsy zanatany Belanigna fa mpiavy mpivahiny avy agny amin'ny faritry Androy atsimo agny ny nahafantaragna azy dia amizay toeragna pitrahan'ny olo ty ny magnadary le boribé mpanapabolo zany agnisan'ny nahafantaragna azy voalohany tamin'ny voalohany tamin'ny taogno 2018 igny nipetraka tao bendrarezogno zany izy zista nandalindalo fogna nandritran'izy ny dokta niaho i raha izy aminjay igny losogno iolo izy koa fa losogno iolo giny ko raha tapreo izy nimpody ndraiky ta koa izy koa fa nimpody tao izy niseho koa io fanapahambolo-mbayavy io izy koa fa hitan'ologno arakarakan'olo raha niala tao izy nandeha tantsamaka nipetraka tantsamaka tako izy tagnatin'ny fotoagna lavalava koa izy ta amin'ny fotoagnan'izy midoko ka igny mihetsiky koa i raha io izy amin'izay koa fa nahay azazon'olo onogno nialany koa ta nandeha tambatosy nipetraka tambatosy tao izy mivezivezy mandeha igny anky janomavo igny tamin'igny fotoagnan'igny ny tegna niombo io fanapahambolo io tezany nafantaragna fa zio tsanganan'ny boribé iolo io nisy natsikaritra raha io tamizay zegny efa nisy nanagna teti-dratsy hoe inona ny hevitry inona ny solution kefa nisy olo raiky nagnambara solution nagnambara sosikevitry tokony hata amin'ny olo ino moa le fomba nieritreretin'ologno hata tamin'ny fotoagna tamizay akory tony ihany manongany zava-misy eto amintsika mba tsisy ankijanymavo za naregny fo mahakasiky i fanapitapahambolo ke zizeny ko zala misy olo tsanganan'ny boribé hoe ke hitanare itovitovy lahy mandalondalo ake azoazonare onogno zy
ary zitsy tsy mihity fo olo viagny ave tsy moviagny tsisy anaka fo zay tanimboan'ny olo zany matetiky miombo zany raha io ke zifa maro olo mahatsikaritra raha ke zao ny sosikevitra ambariko atsika za hipoka fa naregny fo raha tsy tiany raha zany fa fazagna jofon-tany avy eo amin'izay izy koa amin'ny raha magnandre koa raha tsy tiany koa mangala varaha igny miaraka amin'ny tsomatsiko igny koa ataminazy ohatra zany ologno latsakan-drano regny misy olo latsakan-drano matin-drano regny tegna tsy tiany boribe io andatsahagna i raha io ke atantsika zay zavatra zay raha ohatra zany tsy mahomby izy amin'ny jofon-tany dia angalantsika varaha igny miaraka amin'ny tsomatsiko koa topiantsika aminazy izy zany koa atantsika zany be raha io soit ile zalahy maty soit i raha miala aminazy soit i raha misy raha miseho tsy maintsy misy raha miseho fogna ke zay raha ringy ke aloza laha atantsika ke iambesantsika zay amin'ny aligny amin'ny davitavola mazava igny iambesantsika zany koa avy aminazy la tegna sosikevitra tsara raha zany tsy jijantsika tambagna maro eky ary zy regny ka zy tieta bendrarezogny tegna tantsamaka afanary foka tanomboan'ny zy amintsika amin'ny districtny Belagna ary efa maro olo tratrany fanampitapaham-bolo atany koa fa zany ny solution tonga de fa riatintsika ke afriagna manaovantsika raha zany izy koa avy aminaha kony amaregny efa taody amaregny riva tsika magnano azy amin'izay izy ary zigny matetika ake tany andalovany amin'ny pont hily ake atsika zany milatsika avy agnatin'ny pont hily io mirikitry tsangam-bato akeo ake naovantsika azy tonga de fa fafazantsika amizay zavantsika azy asa ino eky raha tany tevany matsilagny bekiza la raha asa mivadiky biby ndraiky grave eky io mahita azy fo mbola nisy ndraiky boribe migodagn'olo gn'elagnelagna ambodiampagna ambatsy koa izy migodagn'olo mitety lalagna matetiky misy accidenté eo misy toagnan'izy miseho amin'ny alalan'ny amboa misy toagnan'izy miseho amin'ny alalan'ny piso olo mandika ake mahita amboa misy olo misasa ndraiky mahita mandika igny mahita piso ake zany indrindra olo avy nigagaka toaka na olo moto na zovy fa maro kodaniny amialagnelagna ambatsy sy ambodiampagna dia miala hely avy amin'ny creusement ambatsy io misy pont atao hoe andranongisy de mandeha amin'izay mandalo amin'ny pont Emevaran igny mandrapahombiagna eo amin'ny pont hiditra ambodiampagna igny tegna zone rouge indrindra koa fa aligny andro indrindra ke na avy nisotro toaka tsy hoe mamo raha efa avy nisotro toaka hely ana efa tratrany ity efa nisy toagnany le copain tao ambatsy nandeha namonjy favoazagna tabelagna nody tagny ambatsy teo izy fanotsy boribe fo arahintsika miherigniny any zay tantara matetiky tany tegna isehoany koa ao amin'ny matsabory miala avy tamin'ny Belagna igny handeha mbotsakintsagna igny misy matsabory eo ambany eo marikitry labandin'ny raha malagasy maro zany zaza maty amin'ny matsabory io ary fa misy toagna koa izy mangala olo geda isan-tagno matsabory tsary tsy mangala olo ke amin'ny herigniny any no agnarahintsika zay tapany faramparany mahakasika zay boribe zay